Imaginez la plus belle femme d'un village, celle que tous les hommes admiraient, celle dont la beauté faisait taire les foules. Maintenant, imaginez cette même femme, méconnaissable, chassée de chez elle par son propre mari, alors qu'elle porte un enfant dans son ventre. Imaginez son mari, l'homme qu'elle a soutenu pendant des années, l'a remplacé par une étrangère en robe rouge, sous les regards silencieux du village. Mais 7 mois plus tard, quand cette femme donnera naissance seule, abandonnée dans une case oubliée, quelque chose d'incroyable se produira. Quelque chose que personne n'avait prévu. Et ce jour-là, tout le village comprendra que certaines femmes ne perdent jamais leur valeur. Elles la retrouvent quand on les pousse trop loin. Comment une beauté peut-elle disparaître puis revenir? Quelle force mystérieuse protège les mères abandonnées? L'histoire que vous allez entendre va vous bouleverser. Le soleil brillait haut dans le ciel ce jour-là, projetant une chaleur dorée sur la cour poussiéreuse. Amara se tenait immobile, les pieds gonflés, le ventre lourd de 7 mois de grossesse. Son cœur battait trop vite. Devant elle se tenait Kofi, l'homme qu'elle avait épousé avec tant d'espoir. Mais aujourd'hui, elle ne le reconnaissait plus. Kofi avait le bras enroulé autour d'une jeune femme, beaucoup plus jeune qu'Amara. Elle était voluptueuse, confiante, habillée d'une robe rouge, moulante qui collait à son corps comme une seconde peau. Ses yeux ne portaient aucune pitié, seulement du triomphe. La jeune femme souriait, savourant le chaos qu'elle provoquait. Amara tenait fermement la main de sa petite fille. L'enfant tremblait contre sa mère, sentant le danger sans le comprendre. Les lèvres d'Amara tremblèrent. Elle murmura d'une voix brisée « Kofi, qu'est-ce qui se passe ?» Il ne la regarda même pas. Il pointa un doigt ferme vers le portail. « Tu vas quitter cette maison aujourd'hui » dit-il froidement. Sa voix était dure, glaciale, celle d'un étranger. « Retourne chez les tiens. J'en ai fini avec ce mariage. » Amara cligna des yeux abasourdie. « Fini ? Après tout ?» Elle regarda la jeune femme pressée contre lui, sa robe rouge étincelant sous le soleil de midi. La femme sourit avec mépris. Kofi, la voix d'Amara se brisa. « Tu me chasses avec ton enfant, encore dans mon ventre? Avec ta fille à mes côtés ?» La petite fille le serra plus fort la main de sa mère, confuse et effrayée. Mais Kofi ne vacilla pas. Il redressa le menton et parla comme s'il prononçait un jugement. « Tu es un fardeau, Amara, une malédiction. J'ai besoin de paix. J'ai besoin de bonheur. Et d'une femme qui me donnera de beaux enfants. Pas cette chose que tu appelles un enfant. » Il pointa du doigt sa propre fille. Son autre main se resserra autour de la jeune femme. « Elle me donnera ce que tu n'as jamais pu me donner. » Amara sentit les mots la gifler plus fort qu'aucune main ne l'aurait jamais fait. Un fardeau, une malédiction, après qu'elle ait tout sacrifié pour lui. La grossesse qui avait drainé sa force, volé son éclat de jeunesse, les nuits où elle s'était couchée affamée pour qu'il puisse manger. Les insultes de sa famille qu'elle avait avalées juste pour garder leur foyer uni. Tout cela ne signifiait soudainement plus rien. Ses yeux se remplirent de larmes, mais elle refusa de les laisser couler. Pas devant lui, pas devant elle. Elle redressa le dos même si son corps tremblait. « Alors après toutes ces années où j'ai marché à tes côtés, murmura-t-elle, tu choisis une étrangère plutôt que la mère de tes enfants ?» La mâchoire de Kofi se crispa. Il avait déjà pris sa décision. « Ce n'est pas une étrangère, c'est mon avenir. » Le cœur d'Amara se brisa en 1000 morceaux. Mais même brisée, elle rassembla sa dignité comme un pagne soufflé par l'armatan. Elle souleva son petit sac d'une main tremblante. Elle prit fermement la main de sa fille. Et sans un mot de plus, elle se tourna vers le portail. Chaque pas lui donnait l'impression de marcher avec une montagne sur le dos, mais elle ne se retourna pas. Pas une seule fois. Les villageois observèrent de loin, chuchotant derrière leurs paumes. Certains la plaignaient, d'autres la jugeaient. Mais le destin, lui, observait aussi. Avant ce jour terrible, Amara était la plus belle femme du village. En fait, la plus belle de toute la région. Chaque homme rêvait de l'avoir pour épouse. Quand elle passait, les hommes s'arrêtaient juste pour admirer son charme, son élégance, la façon dont le soleil semblait se poser doucement sur sa peau. Les jeunes filles du village acceptaient la vérité. Amara était sans égale. Certaines brûlèrent de jalousie parce que les hommes ne chantaient plus leurs louanges. Ils chantèrent les siennes. Quand elle allait au ruisseau chercher de l'eau, les hommes se précipitaient pour l'aider. Les jeunes hommes se battaient pour savoir qui porterait sa jarre. Mais Amara était humble, douce, gentille. Elle souriait à tout le monde, saluait les anciens avec respect, se comportait avec grâce, et c'est ce qui avait attiré l'attention de Kofi le jour de leur rencontre. Amara se rendait au marché, son panier parfaitement équilibré sur sa tête, fredonnant doucement. Kofi apparut au détour d'un virage, grand, beau, confiant. Sa chemise était rentrée dans son pantalon, ses pas assurés. Il avait entendu parler de la beauté d'Amara, mais en la voyant de près, il se figea. Leurs yeux se rencontrèrent. « Bonjour » dit-il, son sourire chaleureux et juvénile. Amara baissa timidement les yeux. « Bonjour, laisse-moi t'aider avec ton panier » proposa-t-il. Elle secoua doucement la tête. « Je peux me débrouiller, hein ?» Mais Kofi insista, pas avec arrogance, mais avec une gentillesse sincère. En marchant ensemble, la conversation coula naturellement. Kofi la fit rire. Amara, habituellement réservée,
se retrouva à lui raconter des choses qu'elle n'avait jamais partagées avec personne. Les jours passèrent, puis les semaines, puis les mois. Leur amitié s'approfondit. Il visitait souvent la maison de sa mère, apportant des fruits, aidant aux tâches, s'asseyant sous le manguier alors qu'il parlait pendant des heures. Kofi était différent des autres hommes du village. Il était travailleur, respectueux, plein de rêves et de promesses. Leur amour s'épanouit comme des fleurs d'hibiscus après la pluie. Le village se réjouit quand ils annoncèrent leur union. Les gens dansèrent, chantèrent et bénirent leur foyer. Amara croyait avoir trouvé son âme sœur. Elle croyait avoir bien choisi. Elle croyait que l'amour les porterait à travers tout. Mais l'amour n'était pas suffisant pour la sauver de ce jour terrible. Un mois après leur mariage, Amara tomba enceinte. Tout le monde était heureux. Kofi était fou de joie. Le soir, il s'asseyait avec ses amis sous l'arbre Udala, vantard et plein de fierté. « J'ai hâte de tenir mon bel enfant », disait-il en tapant fièrement sa poitrine. « Je sais qu'elle me ressemblera. » Ses amis riaient, lui tapèrent dans le dos et célébraient avec lui. Tout le village croyait qu'Amara, la plus belle jeune femme du pays, donnerait sûrement naissance à un enfant dont la beauté serait racontée pendant des générations. Mais 3 mois après le début de la grossesse, quelque chose d'étrange se produisit qui choqua tout le village. Amara, la beauté autrefois radieuse, la femme dont la présence pouvait faire taire une assemblée, commença à changer. Au début, les gens disaient que c'était normal. « La grossesse change le corps », murmurait-il. « Ça passera. » Mais ça ne passa pas. Au 6e mois, Amara était devenue presque méconnaissable. Ses joues se creusèrent comme si la vie était aspirée hors d'elle. Ses clavicules saillaient brusquement. Ses yeux bruns brillants devinrent pâles, ombragés par l'épuisement et la tristesse. Sa taille, autrefois admirée par chaque jeune fille et chaque homme, semblait fragile. Sa peau perdit sa richesse chaleureuse. La belle Amara était devenue quelque chose que personne ne pouvait comprendre. Même les femmes les plus âgées du village chuchotaient « ce n'est pas ordinaire ». Son mari Kofi fut d'abord compréhensif. Il tenait ses mains pendant les longues nuits où elle pleurait. Il lui massait le dos chaque fois qu'elle avait du mal à respirer. Il murmurait doucement « Ne t'inquiète pas, mon amour, je t'aime toujours. Quand tu accoucheras, ton corps reprendra forme. » Amara s'accrochait à ces mots. C'était le seul fil qui maintenait son cœur ensemble. Les mois passèrent. Le jour où elle entra en travail arriva. Le village entier se rassembla devant la case. Les gens prièrent. Certains craignaient ce qui allait sortir d'elle. Et quand le bébé arriva, des halètements remplirent la pièce. Le bébé, minuscule, fragile, au visage creux, ressemblait exactement à Amara. Les mêmes yeux pâles, les mêmes joues enfoncées, la même fatigue écrite sur ses petits traits. À ce moment, le visage de Kofi changea. Quelque chose de sombre traversa ses yeux. Il força un sourire pour les villageois qui regardaient, mais à l'intérieur de lui, quelque chose se brisa. À partir de ce jour, il se défit complètement. Il restait dehors à boire avec ses amis. Parfois, il rentrait à minuit. Parfois, il ne rentrait pas du tout. Le bébé pleurait. Amara la berçait doucement, fredonnant avec la dernière force de son âme. Kofi ne tenait jamais l'enfant, ne l'embrassait jamais, ne demandait jamais comment elle grandissait. Il évitait Amara complètement. Si leurs regards se croisaient, il détournait rapidement les yeux, presque avec dégoût. Amara essayait de lui parler. Elle le suppliait de lui parler. « Kofi, qu'est-ce qui nous arrive ?» murmurait-elle. Mais il la dépassait à chaque fois. 2 ans passèrent. 2 longues années douloureuses où leur foyer devint un cimetière silencieux de rêves. Une nuit, Kofi rentra en titubant, ivre. La lune était haute, la cour silencieuse. Il poussa la porte, sentant le vin de palme et la sueur. Amara dormait sur le bord du lit, recroquevillée autour de sa fille. Il l'évitait comme la peste. Il dormait dans le salon, parfois dehors, sur un banc. N'importe quoi pour se distancer de la femme qu'il avait juré d'aimer pour toujours. Amara remarqua le changement. Elle le sentit comme un couteau qui se tordait plus profondément chaque jour. Il ne lui parlait plus, il ne touchait plus sa fille. Il se déplaçait dans la maison comme s'il était un visiteur piégé dans un cauchemar. Mais au fond d'elle, Amara sentait quelque chose d'autre grandir. Quelque chose qu'elle craignait d'admettre. Quelques semaines après cette nuit d'ivresse, elle commença à ressentir les signes familiers, les nausées matinales, les vertiges, la lourdeur qui rampait dans le bas de son ventre. Elle savait qu'elle était enceinte. La peur s'empara d'elle. Que ferait Kofi? Comment réagirait-il alors qu'il détestait déjà la vue du premier enfant? Ce soir-là, elle le fit asseoir, ses mains tremblantes. « Kofi, j'ai besoin de te dire quelque chose. » Il ne leva pas les yeux. Il continua à appeler de l'igname rôti comme si elle n'était que du vent. « Kofi, je pense que je suis enceinte. » Le couteau tomba de sa main. Lentement, il leva les yeux. Des yeux remplis de choc, de dégoût et de quelque chose de plus sombre. « Qu'est-ce que tu viens de dire ?» Les lèvres d'Amara tremblèrent, mais elle répéta doucement. « Je suis enceinte. » Silence. Un silence complet et terrifiant. Puis il rit.
un rire froid et vide qui n'atteignit pas ses yeux. « Enceinte, dit-il, de quoi? D'une deuxième malédiction ?» Les larmes montèrent dans ses yeux. « Kofi, s'il te plaît !» Il se leva, la dominant de toute sa hauteur, sa voix montant. « Non, non, Amara, je n'accepterai pas ça. Je ne serai pas le père d'une autre créature qui ressemble à celle dans la chambre. » Amara se couvrit la bouche comme si ces mots étaient des coups. Kofi arpenta la cour comme un homme piégé. « Tu m'as piégé cette nuit-là, cracha-t-il. Tu as prévu ça? Tu voulais m'attacher? Ici pour toujours avec des choses qui ne ressemblent même pas à des enfants humains. » Les mots poignardèrent son cœur. Cette nuit-là, il ne dormit pas dans la maison. Il resta dehors à boire avec la jeune femme qu'il avait commencé à voir en secret, la même qui se tiendrait plus tard à ses côtés dans une robe rouge moulante, souriant pendant que le monde d'Amara s'effondrait. Jour après jour, Kofi s'éloigna davantage. Il refusait sa nourriture. Il refusait de l'accompagner à la clinique. Il cessa de contribuer un seul sou à la maison. Sur la place du village, il chuchotait à ses amis « Je ne sais pas quel genre d'esprit cette femme porte. Elle s'est transformée en autre chose. Même ses enfants sortent en ressemblant à une affliction. » Les rumeurs se répandirent comme un feu de brousse. Certains villageois se demandaient si Amara était maudite. Certains croyaient qu'elle avait offensé un esprit ancestral. D'autres l'évitaient complètement, craignant la maladie inconnue qui avait volé sa beauté et sa force. Mais dans son cœur, dans l'obscurité tranquille, où Amara pleurait seule, elle tenait sa fille près d'elle et murmurait « Je ne sais pas pourquoi cela m'arrive, mais je ne t'abandonnerai pas, ni toi, ni celui qui est en moi. » Sa mère lui rendait souvent visite, priant sur elle, la conseillant, la suppliant de rentrer à la maison. Mais Amara restait. Elle restait par amour. Elle restait parce qu'elle espérait que l'homme qu'elle avait épousé reviendrait. L'homme qui massait autrefois ses pieds après de longues journées, qui riait avec elle sous le manguier, qui lui avait promis une vie de bonheur. Mais cet homme était parti, remplacé par quelqu'un qu'elle ne reconnaissait plus. Les mois rampèrent, Amara devint plus faible, son ventre devint plus lourd. Son visage s'enfonça encore plus profondément. Ses yeux perdirent complètement leur éclat. Les villageois la regardaient marcher lentement et épuisés vers le ruisseau. Certains chuchotaient par pitié, d'autres chuchotaient par peur. Kofi ne rentrait presque plus à la maison. Et quand il le faisait, il dormait simplement, mangeait et repartait. Leur foyer n'était plus un foyer. C'était un champ de bataille de silence et de rêves brisés. Mais le destin ne faisait que commencer à se déployer. 7 mois après sa grossesse, alors qu'Amara pouvait à peine marcher sans tenir son bas-ventre pour se soutenir, le pire arriva. Kofi rentra à la maison cet après-midi-là avec une femme à ses côtés, pas n'importe quelle femme, une belle femme, beaucoup plus jeune. Voluptueuse, confiante, sa peau brillante, ses pas assurés. Elle portait une robe rouge moulante qui collait à son corps comme une seconde peau. Son sourire était tranchant. Ses yeux ne portaient aucune sympathie. Elle se tenait là comme si elle possédait l'endroit. Amara se figea où elle se tenait, son souffle pris dans sa gorge. « Kofi, qui est-elle » murmura-t-elle, sa voix tremblante. « Pourquoi amènes-tu une autre femme dans notre maison ?» Kofi n'hésita pas. Il ne cligna même pas des yeux. Ses lèvres se courbèrent en une expression qui était à moitié fierté, à moitié cruauté. « Elle est ici, dit-il froidement, pour me donner ce que tu ne peux pas me donner. » Amara resta bouche bée, choquée au-delà des mots. « Quoi ? Qu'est-ce que tu veux dire ?» Kofi redressa le menton, sa voix plus forte maintenant, comme s'il appréciait presque la douleur dans ses yeux. « Fais tes bagages et quitte ma maison. » Les mots la frappèrent comme la foudre. La jeune femme sourit avec mépris, se rapprochant encore plus de Kofi comme pour marquer son territoire. Sa robe rouge brillait sous le soleil. Sa fille se cacha derrière son pagne, confuse et effrayée. « Kofi, s'il te plaît, murmura-t-elle, les larmes remplissant ses yeux. « Où veux-tu que j'aille ? Je porte ton enfant. » Mais le visage de Kofi resta impassible. « Je m'en fiche. Pars avant le coucher du soleil. » Ce soir-là, Amara fit ses quelques affaires lentement, douloureusement retenant des sanglots qui menaçaient de l'étouffer. Sa fille se tenait silencieusement à ses côtés, regardant les larmes de sa mère tomber. La petite fille ne comprenait pas tout, mais elle comprenait le chagrin. Sans nulle part où aller, Amara attacha leurs vêtements dans un pagne, sangla sa fille sur son dos, prit une petite marmite et sortit de la maison qu'elle avait autrefois appelée chez elle. Elle se tint là un moment, espérant que Kofi changerait d'avis, espérant qu'il l'appellerait. Il était à l'intérieur, riant doucement avec la jeune femme qui l'avait remplacée. Retourner chez son père n'était jamais une option, son père était un homme fier. Si elle rentrait enceinte à nouveau, abandonnée et déshonorée, la honte l'écraserait. Elle ne pouvait pas faire ça à sa famille. Alors elle marcha. Elle marcha et marcha, passant la place du village, passant les terres agricoles, passant les manguiers, où elle avait autrefois ri avec Kofi. Chaque pas semblait plus lourd que le précédent. Ses pieds brûlaient. Son ventre se serrait. Sa fille pleurait doucement contre son dos. La nuit tomba.
La lune se leva. Pourtant Amara marchait. Finalement, à la périphérie du village, elle trouva une petite case abandonnée. Vieille, poussiéreuse, brisée au coin, mais toujours debout, elle entra, déposa son fardeau et s'effondra sur le sol froid. Sa fille s'allongea à côté d'elle. Amara la tint en tremblant. Elle regarda autour de la case vide. Pas de lampe, pas de lit, pas d'eau, pas de nourriture. Seulement le silence, seulement l'obscurité et le poids du chagrin d'aujourd'hui pressant sur sa poitrine. Là, dans cette case solitaire, elle se reposa parce qu'il ne lui restait plus de force pour bouger. Elle resta parce qu'elle n'avait nulle part ailleurs où aller. Elle resta parce qu'elle avait un enfant, un être qui donnait faiblement des coups à l'intérieur d'elle. Elle resta parce que quitter entièrement le village était impossible dans son état. Et pendant qu'Amara luttait contre les larmes dans cette petite case oubliée, Kofi continuait sa vie comme si elle et leurs enfants n'avaient jamais existé. Il se promenait avec la jeune femme, souriant fièrement, la montrant sur la place du village. Les gens chuchotaient, certains le critiquaient, certains blâmaient l'état d'Amara. D'autres la plaignaient silencieusement. Mais Kofi s'en fichait. Ses nuits étaient remplies de rire. Sa maison était remplie du parfum et de la beauté juvénile. Ses bras enroulés fermement autour de la femme en robe rouge. La même femme qui souriait effrontément aux villageois pendant qu'Amara souffrait seule. Les jours passèrent. Les semaines passèrent. Amara luttait dans le silence. Son ventre grandissait. Sa fille maigrissait. La case devenait plus froide. Mais dans l'ombre de sa souffrance, le destin préparait une tempête qui secourait le village entier. Amara resta dans la petite case froide, loin des rires du village. Sa fille devint son seul réconfort. Les jours se transformèrent en semaines. La pluie s'infiltrait à travers le toit. Sa nourriture s'épuisa, sa force diminua. Mais elle tint bon. Une nuit d'orage, le ciel craqua de tonnerre. La foudre fendit l'obscurité alors qu'Amara tombait à genoux, son ventre se serrant. C'était le moment. Sa fille pleura en regardant sa mère lutter seule. Pas de sage-femme, pas de plante, pas d'eau, pas de mari, juste une lanterne mourante, une enfant effrayée, et une femme luttant pour sa vie. Les heures passèrent. Des cris résonnèrent à travers la petite case. Et finalement, un bébé entra dans le monde. Un bébé dont le cri perça le silence. Un bébé qui, à la stupéfaction d'Amara, ne ressemblait en rien au premier enfant. Ce bébé avait des traits éclatants et frappants, de grands beaux yeux, des lèvres pleines, une peau lisse et brillante. Cet enfant ne ressemblait en rien à sa mère émaciée et fatiguée. Cet enfant ressemblait exactement à Kofi. Amara pleura, non pas de tristesse mais d'incrédulité. Peut-être que sa souffrance avait été un test. Peut-être que cet enfant était un signe. Peut-être que sa beauté n'avait jamais disparu, juste cachée par le poids du chagrin. Elle tint son bébé près d'elle et murmura « Tu ne souffriras pas comme j'ai souffert ». Les nouvelles se répandirent rapidement à travers le village. Les femmes chuchotaient, les hommes marmonnaient. Amara a accouché et l'enfant est magnifique. Cela parvint aux oreilles de Kofi. Au début, il s'en fichait. Mais quand les gens commencèrent à comparer la beauté du bébé à la sienne, la fierté s'éleva en lui comme de la fumée. Il quitta la jeune femme en robe rouge et se précipita pour voir par lui-même. Il entra dans la case abandonnée, l'endroit où il l'avait poussée. Là, elle était assise sur le sol poussiéreux, faible, fatiguée, tenant un enfant qui ressemblait à un prince. Le cœur de Kofi trembla. « Amara » murmura-t-il stupéfait. « Cet enfant me ressemble. » Amara leva lentement la tête. Ses yeux étaient creux, mais son esprit ne l'était pas. « Tu nous as abandonnés, dit-elle calmement. Tu m'as chassé quand j'avais le plus besoin de toi. » Kofi s'agenouilla à côté d'elle, la honte le submergeant. « Amara, pardonne-moi. Reviens à la maison, recommençons. Laisse-moi prendre soin de toi. » La jeune femme en robe rouge apparut à l'entrée de la case, son visage tordu de jalousie. « Kofi, qu'est-ce que tu racontes ?» Il l'ignora. Il tendit la main vers le bébé, mais Amara recula. Elle le regarda dans les yeux, vraiment le regarda, et vit la vérité. Il n'était pas venu par amour. Il était venu par fierté, parce que l'enfant lui ressemblait, parce que les villageois chuchotaient, pas parce qu'il regrettait ce qu'il avait fait. Et à ce moment, quelque chose à l'intérieur d'Amara se libéra enfin. Sa dignité, sa valeur, son courage, tout lui revint d'un coup. Elle se leva faible mais déterminée. « Non, Kofi, je ne reviendrai pas. » Les yeux de Kofi s'élargirent. Amara réfléchit. « Tu n'as pas de maison. » Elle secoua la tête calmement. « J'ai la paix. Quelque chose que je n'ai jamais eu avec toi. » La jeune femme en robe rouge s'avança. « Kofi, allons-y. Quitte ma maison. » aboya-t-il à la jeune femme. « Sors. » La femme haleta, levant les mains avec incrédulité. « Tu me chasses ? Après tout, j'ai dit pars. » Elle s'enfuit en pleurant. Kofi se tourna vers Amara. « S'il te plaît, Amara, j'étais aveuglé. Laisse-moi arranger les choses. Laisse-moi prendre soin de nos enfants. Reviens à la maison. » Amara le regarda longuement. Puis elle soupira, fatiguée mais en paix. « Tu as tout brisé en moi, et certaines choses ne peuvent pas être réparées. » Elle souleva son nouveau-né, le regarda avec amour.
Je les élèverai seul. Loin de ta haine, loin de ta confusion, loin de la douleur que tu as apportée dans ma vie. Kofi tomba à genoux, des larmes roulant sur ses joues. « Amara, s'il te plaît. » Mais elle secoua la tête. Il est trop tard. Elle passa devant lui, sa fille tenant son pagne. Son nouveau-né pressé contre sa poitrine. Les villageois qui s'étaient rassemblés sur la scène regardèrent en silence, leur plus belle femme s'éloignant de l'homme qui l'avait détruite. Mais alors qu'elle marchait, quelque chose se produisit. Le bébé dans ses bras brillait doucement sous le clair de lune. Et les villageois haltèrent. « Elle est à nouveau belle », murmura quelqu'un. Et vraiment, bien que mince, bien que faible, bien que marqué par la souffrance, le visage d'Amara avait commencé à s'éclaircir. Sa beauté revenait, pas à cause d'un homme, pas à cause de l'approbation, mais parce qu'elle s'était choisie elle-même, parce qu'elle s'était éloignée de la seule chose qui la tuait, Kofi. Des mois plus tard, Amara construisit une nouvelle vie dans un village voisin. Elle ouvrit un petit commerce. Elle devint plus forte. Son bébé grandit en un enfant magnifique. Sa fille s'épanouit de joie. Les gens admiraient sa force, les femmes la respectaient. Les hommes l'admiraient de loin. Et Kofi, sa vie s'effondra. La jeune femme qui l'avait chassé l'abandonna. Son argent se tarit. Les gens se moquèrent de lui. Et chaque nuit, il s'asseyait seul, fixant la porte, attendant la famille qui ne reviendrait jamais. Le regret devint son ombre. Il vécut avec jusqu'à la fin de ses jours. Amara, autrefois la plus belle jeune femme du village, devint connue pour quelque chose de plus grand encore. La femme qui s'était relevée du chagrin et avait construit une vie qu'aucune trahison ne pouvait détruire. Son histoire devint une leçon, sa force devint une légende. Et ses enfants grandirent en sachant une vérité. Le courage d'une mère est plus puissant que n'importe quelle tempête.